¿Por qué saludas así? Con un novio, no sé. Estamos aquí, como pueden ver, estamos quemando cohetes. Yo 24, Sí. ya va a ser Navidad. Mi hermana está ahí, ahí están mis primos. Vamos, gordo. Uy. Vamos a empezar a quemar cohetes. No tengo. ¡Ay! ¿Qué es eso? ¿Qué es eso? No, no manches, ¿qué es eso, Ángel? No sé, pero me da miedo. Me da miedo. ¡No! Rodrigo, no te Rodri. acerques, Rodrigo. Te va a hacer mal. A ver. Yo quiero grabar. Eso no es justo, Ángel. ¿Se cayó? A ver. Dame. Dana, saluda para YouTube. Sí, sí va a aparecer porque no tengo ni la mano. ¡No! Mira, se ve más chido así. Oh, qué padre, con efecto neón. No, entendí esta cochinada que es del papá. ¿De cómo se llama? No sé. ¿Qué es esto? Oye. Pepa. ¡No! No. ¡Ay, qué bonito! ¡No, yo Yo quiero una. ¡Oh, qué padre! Y como pinches locos estamos quemando cohetes. Bueno, Yo quiero una. ¿qué vas a quemar? Espérate, ¿qué vas a quemar? No. Ángel, le empieza a guardar para... Ángel. ¿Qué pasó, gordo? Ya, acéptalo, mi. A ver. Más cuidado. Saluda. Ay. ¡Ah, yo quiero! ¿Dónde está? Dana, ¿dónde está? ¡Dana! Oye. Y nos acaban de regañar. No, no lo pongas tan cerca del fuego. A ver, déjame ver. Los tres. No enciende ni... A ver, uno primero. A ver. ¡Ay, no más! ¡Ya está! ¡Ya está! ¿Qué de la tuya? Lo digo. ¡Uy! Me encanta esto. No se vayan a quemar, cuidado, por favor. Una magnífica luz. ¡Yeah! No, ¿qué hiciste? ¡Está loco! ¡Oh! ¡No! ¡Se va a apagar! ¡Hacer la fogata! ¡Ay, ya se dobló! ¡Hacer la fogata! Oye, en serio, a ver. No, no se dobla. ¡Yeah! Alexa, saluda. ¡Alexa! ¡No! ¿Qué haces? ¡Puedes estar tocando esto, pa! A ver, ¿quemará? A ver, quiero ver. ¿Qué fue eso? No las pongan cerca, nos vamos a quemar todos y aquí vamos a ir directo. Al hospital. No, a la morgue. ¿Dónde cayó? Vaya una fogata. ¿Por qué? Voy a prender una, ¿cómo se llama? Primero hacemos la fogata. Primero hacemos la fogata y después quemamos. Espérenme, déjenme que prenda el mechero. ¿Y cuánto tarda? Ah, ya prendió. ¡Ángel, apúrate! ¡Ya tengo la vela! Vamos a quemar cohetes. ¡Ay, me quemé la mano! Me quemé la mano. Bueno, pues ahí está la fogata. Enciéndelo. Esa es una fogata. ¡Agarró! ¡Rodrigo, quítate! Hubieran puesto. Ay, es que Ángel no entiendo por qué no puso. Oiga, tengan cuidado aquí, no se vayan a caer. Sí. Ay, ya se apagó la mía, qué mala onda. Y me quemé las manos. Me da aceite o no sé qué. Ángel, saluda. Bueno, pues yo sigo haciendo mi fogata. Porque Alexa, y ahí se ve su... Ay, güey, me cayó una gota de agua. Aquí está lloviendo, es lo que les digo. ¿Está lloviendo? Sí. Qué bueno. No lo avienten ni para allá. No lo avienten para esa casa ni para esa casa.
O sea, parece así nos está No la regañando. pinten aquí nada más, amor. No, pues entonces allá. Le estoy diciendo por qué. Porque Ay, pero pueden aquí está el propagar montón de su lengua. caca. Por favor, trate de evitar. ¿Por qué? Porque hoy estamos festejando. No queremos que una mujer y después estar todas en el seguro. Pero aquí hay un montón de caca, no se ve la caca. Pues ¿qué tiene de malo? Alexa, te ves súper oscura. Es que soy negra. Negra por naturaleza y con lonjitas y todo. Ay, no. Bueno, Yasmita necesita flaca. Yo no estoy tan flaca como para hablar. ¡Se apagó! ¡Se apagó, Dana! Está pringando y obviamente hoy no se ve. Oye, esta cosa no se ve en la cámara. Mira, se ve como... Se ve raro. Mira. A la boca, la boca, la boca, la boca, la boca. Y ahí vemos cómo el primate intenta prender un fuego. Cómo el primate intenta... ¡Ay, te amo, Dana! Al trasero. Ay, mamá, no venga fogata. ¡No! Un monstruo ataca. Ya, ¿Qué parece hace? niña. Eso hacemos las niñas, en serio. No, no seas... ¿No sabes qué? ¿Ineducado? ¿Grosero? Todo lo que termina en negro. No, ya me pensé cosas malas. No acerquen, oigan, no acerquen tanto. No, una por una nada más. Deja que el primo Rodrigo como tú. Mira, ahí déjala, déjala. Oye, o sea, no se ve nada. Y Dana, grabamos tu bonito trasero. ¿Eh? Ah, muérete tú primero. Tú eres más grande que nosotros. No seas mamona. No, no. ¡No! Ya no voy a aprender. Bueno, yo voy por los anillos. No. Así. Ay, Ángel encuentra la manera, Dona Maite. Mis botitas están súper desatadas. Así que... Es que se está apagando, le están poniendo muy cerca. Ángel, di por qué no podemos prender una fogata. Yo voy a hacer una cosa que nadie en la familia. Ah, porque nadie está tan loco. Vas a ver en fin de año cómo nos ponemos de locos, A ver, espera. No, espera. Deja que agarre bien. Esa cosa está defectuosa. ¡Rodri! ¡Conmigo! A ver, espérate que es el aire, Dana, no son ellos. Y no prende esta cochina luz de bengala. Si la apagas, se la enciende. Güey, es que no prende. O sea, mira, está súper quemada, mira. Si la apagas, ya no la prende. Ya me enojé. Ya me enojé. ¿Qué van a...? Una mega fogata con todas estas chispitas. A ver, deja que vean. Pues sí, pueden ver. Ay, me quemé. Rodrigo, saca la fogata. No, ya aquí. No, aquí. A ver, ya ayuda. Y una ayudita ya. Ya no ayudo más. O sea, mamona. Como vieron, ese niño es súper grosero. No me quiere, me odia. No es cierto, yo amo a ese niño. Es mi primito pequeño. De aquí el más pequeño es este gordo. Agárrame mi teléfono, por favor, primita. ¿Es él? Él es el más. Estoy poniendo derecho. Y la más aquí está ya es la gorda que no le gusta. Eso fueron... Vamos a hacer. Dijiste una grosería, dijo puta. Creo. ¿Me grabaste? ¿No? Te mato si veo que en YouTube me grabaste, vas a ver. Eso no es una fogata, eso es una hoguera. Así es.
Dana, ¿cómo son las hogueras? Oh, mira, mira, mira. ¿Y crees que podemos hacer una con puras chispitas? ¡Qué mala animación nos das! Y la lonjita además que tiene. Y su pelo súper padre. Deja. O sea, la única de mi familia que no puede arreglar su pelo soy yo. Que no para arreglar mi pelo, siempre lo tengo que tener mal compuesto. O sea, es que se ve súper oscuro. A ver, Y creo ahora que... como dice aquí. Ángel, si te pusieran más para allá, creo que sí te verías. Pero aquí no te ves. Creo que ya no caben. Sí caben. ¿Qué? ¡Ay, en serio! ¡Qué asco! De hecho. No hay poposita aquí. No hay poposita acá. Y estoy limpia. ¿Y tú? A ver, que vea YouTube. Sí, que no tiene. ¿Y ustedes no tienen popó? América, pon de título, pon la fogata más grande y genial de todo el mundo. Ay, capaz. Digan que no es la fogata más grande. Digan que hay más padres, porque sí, hay más padres, porque Y yo... estamos haciendo con chispitas. Cuando me compre... que no sea puto. Y como ven, este niño, a pesar de ser... Oye, bueno, Pequeño madre. Bien. ¡Ay, no viene por acá, no viene por acá! Sí, viene para acá. O sea, por este lado. Ah, obviamente. ¿Está mojado? Sí, es lo que estoy viendo. ¿Y ese no? No, sí está mojado. Tiene pequeñas ¡Mira gotitas. todo lo que nos falta! Rodrigo, se ve nada más tu traserito. Mueve el trasero. ¡Mueve, mueve! Y... Este está costando. Como tú no me A ver, ¿quién...? Porque en serio te voy a tomar una foto de la No manches. ¿A qué? Te voy a tomar una foto y No manches, ya casi nos vamos a acabar la Ya me callo. Ya me regañaron. ¡La vela! Ya están haciendo la fogata y no tienen la vela. Todavía no se quita. Qué asco. Una chispita. Ahí la pones arriba, no, Rodi. Mira, cuando se prende la pones arriba. Y creo que la mayoría del video es estos dos creando su mega fogata. Vamos a ver qué queda. Tiene que... No, sí, Ángel. Tiene que... Ángel, no te enojes. grosero. Ya están mojadas. A ver. Mira, agarra, toma. No. Estamos, porque está mojada. Les digo, si están mojadas no sirven, Rodi. Ya, tú te No, si está mojada, sí sirve. Aunque esté mojada. Ajá. Lo que sí nos sirve es el papel, el cartón y qué más. El cartón, eso no me gusta. ¿Qué más nos sirve si está mojado, Dana? Las hojas. No, esto sí se prende aunque esté mojado. Las chispitas. Ah, no. La debo de poner. Porque... No, espera. No, porque la voy a prender. ¡Ya, vayan a Ya, prenderla! mamá. ¿Con qué la vamos a Con una, ¿cómo se llama? Luz de bengala. Ay, mi anillita. O sea, tengo todas las uñas pintadas y esta es la única fenómeno. Está pintada. Pokémon Go. ¿Hasta crees que ya va a jugar Pokémon Go? Lo jugué por un mes. ¿Y hasta qué nivel llegaste? Apúrense que... Esto me va a dar miedo. Stop. No, tienen más bolsas, Dana. Más bolsas. Y lo que quedó de su experimento. Creo que sí me muevo. Algunas quedaron prendidas, vamos. Ah, se quedaron sin quemarse. Sobrevivieron una. No se prende. Ay,